Welcome to the leading site news. Aphrangsi nelitum, nanglitum media korte atum aphan nangkechopha ateng pen, nanglitum apor ateng pen ladak an nangkahumri lapen kevang apot, nanglitum aphan aphrangsi akero piparlo. Si ladak pini nelitum labangso press meet kepha nangkok alamthe abangke lahenlo. Ladak Manja along hithi mate along kulat kechobiji aphan, mate dokan nelitum kechobiji aphan ladak adim, akejoi adim theklong si nelitum kimranglo. Sitame non la kimrangdet aphi abangke ladak ilitum emethang amonit mate ilitum akhei lo, alangli Sosikanta Timung, DRDA along project director Diphu along. Alangli vang pen ladak kimrang longle pusi alangli nangther nanghap asonlo, lam kangtang pensi ladak ningje tekanglo. Lasi la-an aningkan pen, ningkan ko-an pen neli ta ladak laso alongle along lason akhali si dolo. Sitame non la khali adim la Jekulin Inglengpi lapen Babu Ingleng alanglitum la kereng-i avarsai kave pen ajok alanglitum la varsai kechuri kereng-iji aphan pu la dokan aso asa kechobiji pu labangso kechokim along alangli non apor kepasiksak dun abangke chijinso meme lapen therak meme alam. Athema laso alongle ke lake alangli longle ta kali. Lake PWD alongle. La non damput laso atovar la Bokali pen angbong chitim pen PWD alongle ke 70 meter an la hala angbong pen lapu-an punji, labangso 70 meter arlo an kepuri ke lake PWD alongle lo, lake aron amatsi dolo. Lasi laso PWD alongle along non la alanglitum abang laso akulat asap ok kechobidunji aphan kabor-i along kepasiksak dun lasi, laso abangke alangli sitame lapuson abangke pasiksak sedet te, pasiksak sedet ra alangli ilitum akhei lahai kulat lapen la aso business aso asa kechobidun, kecharli lo pu alangli theklong pen matha pen alangli ta kerapdun thusi kenangji apotlo. Sitame non abangke Manja Police Station along OC alangliphan sitame ladak boita hini an la Babu Ingleng lapen la Jekulin Inglengpi aphan laso ahem kepapri toi aphan nangketoi alamthe nangpathan toi boita hini vang-etlo. Lasi lahaihui abangke emethang akhei atum lahai dukan pini kechobi, kechojor chelang, kacharlidun, kar-i along ke patikum dundedet te mesenji pusi neli. Alangliphan sitame non press meet, press media ateng neli choningrilo lapen pachinilo. Lapen jongsi PWD alongle along jongsi la Babu Ingleng lapen la Jekulin Inglengpi atum ladak dukan mate kulat chobidun longle pulo tangte la RVRA Manja kedam RVRA lapen hapu Dimapur Road RVRA lapen lapu la Diphu nat kedam atovar RVRA sob PWD alongle si Bihari, Bangali, bang akhei atum an akim thiplo. Ante la halatum aphan abang thana puthekthe la itum amonit la banghini atum la dukan achicho, kulat achicho kechobi along anta aning esodun pen kepasiksak dun. Lasi laso abangke alangli ta chokchepiklo lapen alangli sitame laso abangke klemkledet te pusi neli nanglitum press meet hoi pen neli choningrilo. Dolongle pulo tangte dolongledet pulote nanglitum pini alanglitum aphan puilo puson. Labangso alam abangke ladak dolongle pu abangke alangli ta nangpuji a-right ave. Athema lake PWD alongle kadokave dak akhei tin ta ladak dukan kechokim dolo, akhei tin ta PWD alongle si dukan kechobi saidelo. Apotsi Ladak la non ikimtang lo, la non ahem dak ketangpo, lasi laso adim abang pen abangke thur thekthelo lapen ladak ke dukan non kimtangdetlo pusi, laso dukan abangke bipin thangjangpo lapen free thekthelo lake. Athe khorcha sitame dampiklo. Apotsi labangke nelitum free thekthelo. Tangte nanglitum aphan la Timung Sangho pen nangpasiksak dundet aphi nanglitum town committee along damlo ma laso aputhak chingki dai aphan? Town committee along nelitum damdelang. Damdelang sitame nelitum kedamji aphan abangke kachesik dolo lapen alanglitum aphan kethan mek sitame nelitum dolo. Sitame akhei hijan apot ladak alongle adim khali. An ko-an aningkan pen ita ladak khali. Apotsi kimrang sitame thangtheji bon. Town committee atum sitame thang alam ta kepasiksak alam avedet. Apotsi thangtheji bon pu amatsi kimrang lo sitame non alam klangrok apot town committee along sitame nelitum pale pu. Media korpi atum aphan apor pen kehang aseng pen pale pu. Alam lake ton lo. Nelitum non akai ke, non la, nelitum sakuri kelongle, ajoine si, kelengya aphan ke, ima isi ke channel ko. Amatsi neli ta mathalo, mane government job pen neli ta longlap lelo. Laso ajoine si neli tame lak chuki te wansi kiring atovar doji bon. Matha pensi, la non neli kekim adim abangke lake aphrang ke lake inam asapso, mane ba phai ti vangchip lake. Non ta le, neli thang ta le. Amatsi neli pu la neli ta sima sai sai lo, neli ladak kulat chukim te choi bon, ba pu alang ta ton, pu te, pu te nang pulo, pu kim. Amatsi nelitum kimbomlo, laso kekim ahut ta thang alam ave. Amat nelitum nangke kimbom, kimbomlo. Alangli aphu jangke vanglo, lake nanglitum kimbomlo. Amat neli vang pulo, lake tar lake nangli longle kali. Athe nangli longle pulo tangte nangli kenangsot alongle anke nangli wall security. Wall security vang aphi si, lake nangli longle puke nangli. Pen lake nelitum ka inquiry ateng pulote lake PWD alongle. PWD alongle pulote lake anutin la dolo. Lasi nelitum abang mathalo PWD alongle along jongsi nelitum Karbi amonit ta, kene business choklem dun longle, kene kulat chikim dun longle pulote, lake methang alongri ta kalidet ateng. Non ason kote. Non lang. Man along ke nelitum do asapso kulat chuki chom along ke alam ta bihang do. Lasi neli ke la social organization lapen la CSA atum aphan anta kachiningri lo. Ilitum akhei amonit akesung along ke nanglitum ta nang ajak dun si keme pulo. Lapen laso along ilitum methang alongri, methang adim ke methang si klem nangpo. Lapen konat na ma PWD along ta longle akhali jongsi do pulote mane korte ingjir atum tame, bene kulat ahi chokim pulote hala along tame rap dun nangpo. Lasi neli abang ke neliphan ahok lo, thana apor hanglo. Neliphan thana apor kehang ke batai hini lo. Thana apor thana apor kedam abang ke nelitum lo. Sir, nelitum ke lake mane arong rong de alo lake kimdam kali, mane hem alo lake kimdam kali. Lasi laso apot ke nanglitum inquiry tha. PWD alongle kali ma kalang ma inquiry tha. Amatsi hala sir la thana hala sir anta pulo, pa inquiry po pulo, nang inquiry alo. Anke pini ako vang pulo. Amatsi ho angkong kan order. Kelang tha pun kelang. Amat neli abang pulo, nangtum ke laso along inquiry lo ma. Amat alangli abang pulo, oh, inquiry lo lake PWD alongle. Alam ke. Lasi la PWD alongle pu anuttin la chinilo. La-an alongle pen jongsi nelitum Karbi atum kim longle pulote lake therak therak ni. Kim ko ni. Di kali ma. Kalang. Imethang alongri, imethang adim jongsi nelitum kim longle pulote therak kim son ni. Nane Bongali Bihari atum ke bangpo angtan si vang. Nane Bihar pen, nane Konani pen si vang. Tangte alanglitum aphan ke dim klongpek. Di, ilitum a-Karbi arat atum. Dim klongpek lapen kulat ta padolong. Tame nelitum methang local, manja nelitum local amonit ke, yo kulat kechokim non ta lason alam kedo. Lasi neli Sasikanto akai aphan choningrilo. nangli nelitum keklem kedam along ke nangpasiksak unde pini ako jongsi nangli nangpasiksak dunji pulo tangte nangli nelitum aphan dak kali bang akhi teman ta la ingthur ya nangji. Ako nangli jongsi la an ingthur ya pulote nelitum aphan nangpasiksak dunji. Alam nangke. Athema nelitum Karbi Hijan aphan chahai unchot akam nangke majok akethe ke ding aklemji. Nelitum ta kereng nangji atovar keklem nangkok. Nangli hem nangli ri nelitum nangkephli kali. Nelitum footpath alongsi kulat kechokim laso along ke nangli nangpasiksak unji keme. Ako jongsi nangli jongsi lapu laso nangchedan un bom chedan bom te lake nangli kamatha thekthehnei abang lo putin nangmatha nangkok. Di, athe inut officer, inut project director. Project director. Laso jongsi komane footpath, komane ri to yang kechokim jongsi kachebohong dun aphong aphong pote nangli mukhang si chekra nangkok. Ningjeji abang ke lapulo. Nelitum jongsi dak kim longle pri nangji pote lake nelitum chot kalilo, la nelitum adung arai Bangali Bihari atum ta do, oh, non la nelitum kimvek adim adung sitame lason thakthak lo. Alanglitum sitame ningkan ko-an ne pen ke lapuson alanglitum ta dokan si dobomlo. Seta halatum aphan ke pasiksak ta pasiksak se lapen alanglitum sitame bhara ta pidun nangne. Alangli non het kekim ta do, ningkan isi aphrang kekim ta do. Sitame halatum aphan ta jat ta pupe kekim ahut ta pasiksak dunde. Bhara ta pinangne, lasi nelitum ta lason thakthak si methang adim apotsi nelitum ta chokim longji bon pusi nelitum ta chenglo. Non nelitum kecheng ahut abang ke nelitum aphan abang ke kim longle pusi nangpudun. Lasi labangso aphuthak abang ke neli sitame ningduklo. Kadokave ko-an dam, dam tang an. Lake hisap damlo pote non ke abangphutin sitame chinilo. Hormu sitame ador sodak pen hajira sitame ador sodak apotsi.